zone Thazual Award semani leta music award a chuan hei hi Mizoram apui ber pakhat ania kan model te le kan zai thiam te an chelo le zai zai khop maya ti chuan hemi chungchang a hian soihlo deuh mai thil a oma chu chu kan hre toin karinga la phuah thiam chungchang vel bor kha nei chu chu alo man dong tu rang rang te kan soinga ti chuan kan ngai dan te kan soi ho do nia tin an zai te po kan en ho do ni o Mizo Idol star David Darlong zai turin kan so mga ani ho hian nanglo chu inti ho tiang o thilai ro ka ma ngai em che Toni thilai phang train ke zo an ta khum bia sai ne sức lung không na râu bụi na lệ hông sắc na dùng kề Carmen đơn tu mình chân chân tu phải sung ta thok tu lo man an đi ko vel ma so na quy fo chuan min chi me ta chuan in le lo na kan su ma En ro ten an lung ai a ten lim zai vor a ten ko pui ne lo a ten yin ai zong a ten la mi za po a ten yin ai to an tom na tu mun kadani an vai so mi fa te ang in a tam lo a zum man en ton tak le poi soi lo an nung sang en po ti don in a ron chi zum lam sa leng tin na khum siang e kai ma pa ko man a ten an lung ai ten lim zai vor ten ko pui ne lo a ten yin ai zong a ten la mi za po a ten se bay say nó cố lắng nghe chu chu cấn này thuần chu har sát na kan tok lo thấy lo sinh nun mang ăn lại bồn lo ni yết lên để nắng nghe lắng Thazual Award hi leng zem bi khian thlur bing taila gospel chu a thasa tila soi boi lu tuk thei lo ania azai thiam te po turu tak tak vek an nia life po boi ve ngai lo an nia chuwang chuan an ni lam chu soi lo tai lami puina kan soi hat bo leng zem lamani wangin leng zem a hian award chi sang sang best new artist leng zem best male artist best female artist best pop artist group duo of the year ania best music video best songwriter song of the year band of the year gospel le leng zem in kopin antidona heng award sang sang te hi sem mania group duo of the year leng zem hi Saiwana le Mary Dongi te anni kapakhum ti lakha an hit puiviawani tin best female artist a hian sangtei khup tong ni in best male artist a young fella an thlang boka band of the year hi even flow 10 an hui le boka tin best songwriter hi ma heta ja haw ania ti chuan best pop artist leng zema young fella le smiley te thanania best music video a kachan pual Michelle Varte le Steve Fatesia mani atin best new artist a hian Tivan Lal mangai Mizo Idol kha thanani bokani young fella le Saiwana an phui thakop maya loman chu an lom puyam khop maya an loman pe khoi om ang tak tak vekani om kati tak tak te ni band of the year a even flow te hania ben hi Mizo hian kan nei chia bik takin rock music lam ngat phei chu kan ngai na lawani ti top mai te anga ngai na chu anom te meu mai ma se mi puinor pu hian kan tui pui phalawa pop khun pop generation ani to tila anga soi so long chu ti chuan in hiala chok chok nem em mai pakhat chu song of the year kapakhu ma Saiwana le Mary Dongite sakaya kapakhu mengna nge i thoti chu no pangtong thei tir atanga Peter putar thleng poina kan sak pui thei vekani thalai chopin kan vai ala du ron ni song of the year ni aphutin azirti ra tha apoimo em voka ti chuanin songwriter of the year hi ma heta ja haw aron ni ve ta ani hi zep thu a cheng lo kan soi to pange ka voi khat hriat na ni
a hla phua dang ten han soi tak chuan kalo hrenual mai a hla phua te chu ma se ama hi a invor lar chi lo nge ni ama he ti hian ka voi khat hriat na ni lo bon khop mai a kumina chuan ana kan hre theuin ka ring even flow te na an hit pui em mai kha kha ani hla phua hi ni a khami wanga dong anga apo khara ngai theng chu chan chu hemi thazwala war tang chi te hetiang reng hi an lo man sem le lo man semin karat che tha te zel khala khop thin an ne lak thin an nia chu ti ni chuan manget a za hau hian kumina hian kumin tila hemi award sem hun chu hian he la de chau hi hit anei karinga chu chu mi pui ti phun tam tu berpo nia soi ti tam tu berpo nia song of the year ania song of the year thana nia song of the year phu tu chuan best songwriter award chu dot mai om ti tam tak an omani tam tak chuanin saiwana la te chu hla thu po ni hle nem thu la angin thluk nei na ron siam mai maya tiang chu ania ril lo e mai ma heta aril e mai saiwana chu dong tur ani lo ti tok te pon lo omani an tran nat lu ta te pon nga in hnial na ka munol maya ti hian ka ngai dang kan soi ve nga tun a hian uma hetan thlan na hi a om ka ti khop maya an phu po ka tia tin saiwana voipui tu te pon an voipui na hi a om ka ti ni ti chuan puma heta rile me ma mizo tong un tak tak te po mangin la ron phuat thina la tha tak tak te arom pho chu ka tin hei komina pheichon an hi te me man ben te kan che ome ti chuan saiwana hian komina a hlaron ti chu hawa chuan run nuam ti te run nuam leiwanam tla fual ti kha le kapakhuma ti te le hladang dang te po a ti chuak nin ka hria la hi tak tak te anei fo thina kumina hla la zol te chu chumi te pani chu ani thei deuh mai nga adang hla te po nei thoma se hit over ang tak tak kha chu hemi te pani hi lo ni ta se chumi atanga te chuan atran tu tam tak te he saiwana ina dong tur ani ti tu tam tak te tran na hi diklo ni mi alo ni khami award chungcha kha chuan an don tir dana enge an te fung ka shelowa adon phu takin an dong nin ka sheve ve a songwriter of the year don phu takin a dong a song of the year don phu takin a dong boka ani po hla phuat thiam takani ti chuan athlawang kan hau venge saiwana hi mi tam takin aril lo mizo tong kampa ngai hla thuwa chantira ala thluk the sakadwa midangin mi puin kan du ni mai ti anomani ka soi du chu aril ani saiwana hi aril ti lo the ni lo trong un ringo thirila ni lo ti kan sheda poi mo khop mai miril te hi trong upa le trong un mang hi an ni lowa chuwang chon hla thuwa po trong a hla thu un pui te shet wa har tak tak du lai lungrun mo na ti ang chi ho mang kher lo po khanin ril takin hla he phu theya thuril taka phu theya wordplay moi tak tak a siam the ni chu ke chong kap muwa saiwana hi aril ani aril lo ti tu te zong zong kha ai tian gan chang theng chu saiwana hi aril miril ani ma se trong kam una man amang ve ngai lowa mi puina kan hriat mai thei tur te kan sapui mai thei tur te all some te in tin a hla reng hi motivational song ania mi ti phur thei tur le heta mi thin lung ne thei tur angaron ti thin ani ngai to boi che ba ngai ve lo hla thu reng te hi chu kai chuan ka du hle ni hemi chungchang a hian diklo takin an sem ti tur chuan engma soi thei ka nei lowa an sem dana hian soisel tur po ka thelem lowa adik ka tia ma se mi puiten thanem kan ngai lo ta saiwana aril lo etiak mai ti ho kha ke aril ka ti thu kan ron soi lang telani atin mi danga po lo man dong tu ho te ti wadlal mangai best new artist ani aphu hi ka ti khopa ani hi chu zai thiam dik tak mai kan tiang chi kha ni ba se nezo te hian kan ngai na lo ang ti ka lau khop mai zai thiam takai chon zai thiam lu tuk lo dei kan ngai na jok thina yang fela la po thiam ani boka alo man don pani te apu lia ni adong tur dik takin adong ati theya ni po tin best music video dong tu te mesel te music video khania kan che ome ani chu zai thiam te vuta ni lo ma se music video class china mizo te entertain turin mi puite entertain turin
thei to pa chua a phu ngei lo mana dong ani tin Song of the Year a saiwan a te hanan langan ni pon lo man don hi an phu ani phu takan ni hi chu adong dong om ngoi an ni a chan chu Song of the Year tur chuan mi zong som ni la kan sak plan theile kan du tla na ngai tuna hian 8 million view ani to a turu hem khop mai view po in Band of the Year even flote an chet hit zia kan sia la dang tha tak an ron phua le thei tura ngai lan ron sachuak le thei tura ngai la chang ti chuan mi zo te kan van nei na em Christian kan di na nga kan van nei na em chu gospel singer hi kan nei tha filor lakani zep thu cheng lo hei chu leng long satu te ho hian gospel singer hi zai thiama na chuan luk lo takan ni he award mai ni lawa po lelte award ta te po khan kan sheng karinga ma se hemi tuma hi chuan thazol award bi ka hi chuan lelte award tang em kha ni lawa lelte award kha chu a soi po ka soi pe vak lawa chan chu mic in ang mangan nia zan khat kar dan leka azai an nia an zai dan in thlau lu tu kha chu be dong ve deu ni ma se hemi thazol award ta hi chuan an zai dan a in ang thuaka ai tluk thuaka te mai ngo azai chelu tu kanom lowa yang fela te pon ron perform a thatakin anon performa munom takin an ron che chuak theya kan gospel singer te hi choi moi an ni ang tur hian choi moi ni lo ti do ni la popularity a chuan ani lo mai theya ma se ko ran thil ti le enge mo chuan choi moi hi chu an hlo ve viau chuan ka ria poni se an phuang tok choi moi na chuan dongin ka ria hi karil ru tak ania gospel singer te hi kan nei zai thiam filor lakani kan leng zem le leng long satu te hian an tluk lo hle maya ma se atua te ma khawa chet chuang anom lowa leng zem le leng long satu te po an zai thiam lo ni lo ma se entertainment thila tele thil dang danga an that em awangin an langsar em zok bokka chu an that vele na viau ani eponi se kumina hian hei lo man han sem chho tamal mal maya MZ ilamin an laron sem le tura ngai latin ni ruk zan hian mizo hit chart te kan threche ome an ni chu apum pui pop tun ni kha ha khanin thlakhat zela a hitate lakoma choi moina petrin ani kha ni ruk zan hian tungku kuminatan nung ber turin antile dona pui viawang amunate kan vlog thei tura ngai la poni sela ti khan thazol award big chungchang chu du tok ta potila in hial na tur engma lemin ka shelawa ma se rile lo chungchang kan ron soi ve do ani chu